Salu kréol, salu La Rényon, koman i lé zot tout ? Mi éspèr ke zot tout lé bien, zot tout lé korèk. Alor, ojourdui, de koi mi sa parl azot ? Mi sa parl azot de bann Morisien. Morisien, nos amis, nos cousins mauriciens. Alor, na bonpé kréol la fine alé Moris, sak la pankor alé, mi souèt azot parti, lé super, lé korèk, i fo alé voir. Alor, pou lézot, tout le moun, èske zot la fine voir koman i lé Moris ? Koman i lé, pli présizéman, la kaz bann Morisien ? Super vila, la kaz bann Morisien é tousa. Mé kèl karaktéristik néna ? Zot la romarké ? Moin lé sir zot la romarké. An fèt, Moris, tout demoun, kan i fé in kaz, kan ariv pou fé le toi, na poin le toi an tol, Moris. Zot i fé in dal. I mèt in dal pou fé le toi. Zot la romarké ? Poukoi ? Parske le Morisien, lé ankré an li sa, dopi lontan. Tout demoun, kan i fé in kaz, le toi, sé la dal. Poukoi ? Parske li kalkil, dan 10 an, dan 20 an, li néna in marmay, ou néna dé marmay, li la zis in ti bout térin, la poin la plas pou fé dot kaz dési. Donk, li va fé la kaz son marmay odsi de le sienn. Sinp, klèr, nèt. La Rényon, anou, nou bèz la tol partou. Nou na zis in ti karé la kour. Si ou néna in marmay, in sé zour, le marmay lé bézé, lé oblizé alé ashté in karé la tèr, i fout kout shèr konm pa koué. Alor ke Moris, i na poin traka, son papa la lès la dal pou li, li fé in kaz si la dal anlèr, odsi de son papa. Mi trouv li in pé pli malin kanmèm ke La Rényon. É ou pas Moris, partou lé konmsa. Partou, na pétèt 1 sur 100, ou va voir, néna la tol, mé lé trè, trè rar. Trè, trè rar. Alor, moin, mi trouv ke La Rényon osi, nou devré fé parèy. Nou lé pa pli bèt ke bann Morisien. Poukoi ne pa fé parèy ? Pans nout marmay. Si ou la u la shans de gingn in ti karé la tèr avèk out paran, bin, olié de fé in kaz avèk la tol dési, fé in dal. Out marmay, kan sa gran, li na la plas, lé déza pré pou li fé sa kaz. Sra déza in bèl ékonomi pou li. A Moris, an plis, sak i pas, sé ke le marmay, kan la fine fé la kaz par dsi, ali osi, li la fé in dal. Sétadir, li la pans son marmay. Donk, néna in tralé la kaz, olié d'avoir in étaz, na mèm dé étaz. Parske son prop marmay, li la fé la kaz par dsi. Sinon, si na plizièr marmay, le dézièm marmay, li la fé la kaz par dsi. Donk, moin, mi trouv sa super korèk, lé super malin. Nou, mi trouv ke kréol La Rényon, i devré pran égzanp si bann Morisien, an tou ka, an sak i konsèrn se sizé-la. Na plin de jenn ke la poin lé moiyin d'ashèt in ti bout térin, ke zot paran la u in ti bout kour. Si lé paran lavé fé sa, lavé trouv lidé, kan zot la fé zot kaz, de fé in dal, ébin, la, a lèr aktièl, zot noré poin traka pou ashèt in ti bout térin. Voilà. Voilà le ti mésaz ke mi voudré fé pasé. Azot osi, si zot na la fami, et cetera, i sa konstrui, konsèy azot de fé in dal. Fé in dal, konmsa, pli tar, zot marmay nora la plas pou konstrui odsi. Voilà. Voilà le ti mésaz ke mi voulé fé pasé ojourdui. Alor, si zot la èm sèt ti vidéo, partaz avèk tout zot bann kamarad, abone azot a ma shèn, é moin, mi di azot, nou artrouv dan in proshèn vidéo. Ciao, les amis.